Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya sobok óilde Rohingya fonnar cúrur kaida kitabor 16 lombor sobok kinnaya. Ibá óilde 16, ibá óilde sobok kinnaya. Bismilláhir rohmánir rohím. E kinna ya wa o zagat aibó zeçé sáf gorí ya mata no za. Montor yar bactáki ar kinna yar dhendhákor hórofot ifor diya no zaibó. Ar zodi yar bandhákor hórof sákin óileyo ar yar zagat kinna ya diya zaibó. Ar lofzor cúruttu yó no aiyé. Lahaza saiyó. Óilde 16. Sa for théla só, ba for kabok, sobok. Kinna ya. A, e for e, ka, i for na tosdik, kin, na for na, kinna, e kinna, ya for ya, e kinna ya, wa for théla wa, e kinna ya wa. O zagat, a, o for o, za for za, o za, ga for tagat, o zagat, aibó, a for ya, ai, ba for théla bó, aibó. E kinna ya wa o zagat aibó. Zeçé sáf gorí. Za e for ze, ra e for théla ré, zeçé. Sa for théla fa, sáf. Ga for go, ra e for théla rí, gorí, sáf gorí. Ya for ya, ma for ma, ta for ta, mata, ya mata, na for no, za for za, no za. Ya mata no za, zeçé sáf gorí, ya mata no za. Montor yar bactáki, ma for na mon, ta for ra tor, montor, ya for ra yar, ba for ca bac, yar bac, ta for théla ta, ka for ke táke, yar bac táke. Ar kinna yar dhendhákor. A, a for ra ar, ka i for na tosdik kin, na for na kinna, ya for ra yar, kinna yar. Da i for na dhen. Dha for théla dhá, ka for ra kor, dhákor, dhendhákor. Ar kinna yar dhendhákor. Hórof. Ha, o for théla hó, ra, o for ro, hóro, fa, o for ta fot, hórofot. A, i for i, fa for ra for, i for, da, i for di, ya for ya, diya. Hórofot, i for diya. No zaibó, na for no, za for ya zai, no zai, ba for bó, no zaibó. Ar zodi yar bandhákor hórof sákin óileyo, a for ra ar, za for zo, da i for di, zodi, ar zodi, ya for ra yar, ba for na ban, yar ban, dha for théla dhá, ka for ra kor, dhákor, bandhákor, yar bandhákor, ha for théla hó, ra for fa rof, hórof. Yar bandhákor hórof sákin óileyo, sa a for théla thana sá, sa a for théla thana sá, ka i for na kin sákin, a o for théla ya ói, la o for le óile, sákin óile, ya o for yu, sákin óileyo. Ya a for ra yar, za for za, ga for tagat, zagat, yar zagat, ka i for na tosdik kin, na for na kinna, ya for ya kinna ya, da i for di, ya for ya diya, kinna ya diya, za for ya zai, ba o for bó, zaibó, kinna ya diya zaibó, a for ra ar. La for fa lof, za for théla ra zor, lofzor. La o for fa lof, za o for théla ra zor, lofzor. Ca o for théla cu, ra o for ta tosdik rut, cúrut, ta o for tu, cúruttu, ya o for yo, cúruttu yo. Na o for no, a for ya tosdik ai, no ai, ya e for théla aiyé, no aiyé. Ar lofzor cúruttu yó no aiyé. Foró ar lekó. Fa o for fo, ra o for théla ró, foró, a for ra ar. Foró ar, la e for le, ka o for hábai kó, lekó, foró ar lekó. Bel. Ba e for kinna ya la, bel. Bel mani bel uçé de híyan de. Huain, fa o for fu, wa a for kinna ya na, wain, huain, huain hoó de, huain de hoó de. Kucca, ka o for kinna ya ca tosdik kuc, ca for ca, kucca. Kucca hoó de doriya soror maze wa miçi male sami kagala di gole di bare hoó de kucca. Kuñir, ka o for tana na honna kinna ya ra, kuñir, kuñir hoó de fañit táke de hunu kuñir asé de januar hín. Uidda. A ufor kinniya da tostik, uidda ufor da, uidda. Uidda hoilé uidda ariya. Bátor bosí sála hoddá uidda tákile ar uidda hoódde. Gúijja. Ga ufor théla kinniya ja tostik, gúijja ufor ja, gúijja, gúijja hoódde. Hotá gúri gúijja de ibáre gúijja hoó. Kuñir. Ka ufor na honna asén kinniya ra, kuñir. Kuñir hoódde fala dunu kuñir asé de, híin ire maincé fala de híin. Soil. Sa ufor kinniya la, soil. Soil mani añára háite soil óiya. Boiddo. Ba ufor kinniya da tostik, boidda ufor do, boiddo. Boiddo hoódde tabiz duwa de boiddo riya. Ruáingga. Ra ufor ru, ha ufor théla nga hang, Ruáingga, kinniya ufor ga, Ruáingga. Ruáingga hoódde añára Ruáingga koumoré hoódde. Sair. Sa a ufor théla kinniya ra, sair. Sa a ufor théla kinniya ra, sair. Sair hoódde, sairoré hoódde, ek, dui, tin, sair. Doijja. Da ufor kinniya ja tostik, doijja ufor ja, doijja, doijja hoódde, añára doijja ariya. Mockó. E moton saiyó. Foró ar lekó. Bel, uain, kucca, kuñir, uidda, gúijja, kuñir, soil, boiddo, Ruáingga, sair, doijja, mockó. Ma ufor camoc, ka ufor harbaikó, mockó. Maikka zuikka. Maikka zuikkaré hoódde diya. Uidda muidda. Añáráre gorí noóile baré uidda muidda hoódde, uidda muiddaré hoódde. Leikká huccá. Ebbe leikká huccá háde baré hoódde, leikká huccá. Maippa zuippa. Maippa zuippa mani maf, mafiyaré ijjé de híinoré hoódde. Soil aitta, soil aitta mani soil aitta hoódde diya. Beggún gaitta, beggún gaitta hoó. Te onorá zodi video gán bála lage óile, onorá follow no goró de óile, ekku follow gorí diyó. Te baador sobok zeddún asé, ín onorá lot faiba. Follow gorí diyó de óile.